Helo a chroeso I fideo sut I wneud fyCNPT. Beth am edrych ar adran fy ysgol a dysgu sut I ychwanegu ysgol eich plentyn ar eich dangosfwrdd fyCNPT. I ddechrau, sgroliwch I lawr nes eich bod yn gweld yr adran fy ysgol. Cliciwch ar dewis eich ysgolion, a naill ai teipiwch enw'r ysgol yn y bar chwilio neu sgrowliwch trwy'r restr I ddod o hyd iddo. Unwaith y byddwch wedi dewis eich ysgol, cliciwch y botwm i'w gadw, wedyn sgrowliwch yn ôl I frig y dudalen a chlicio yn ôl i'r hafan. Byddwch nawr yn gweld enw ysgol eich plentyn wedi'i ychwanegu at eich dangosfwrdd, ynghyd â llwyth o wybodaeth ddefnyddiol. Gallwch weld dyddiadau tymor pwysig, yn cynnwys dyddiadau hanner tymor a dyddiau hyfforddiant mewn swydd. Gallwch fynd I wefan yr ysgol neu hyd yn oed anfon e-bost atyn nhw. Ydych chi angen newid ysgol neu ychwanegu un arall? Gallwch wneud hynny drwy glicio fan hyn. Anadywyswch neu datddywyswch yr ysgolion sydd ar gael. Rydyn ni wedi gwneud hi'n hawdd I gadw llygad ar fywyd yr ysgol, a mae'n bod yma I wneud bywyd yn haws gyda fyCNPT. fyCNPT, fy nghyngor yn syml.